Buma Rupaswari Jamatia by Bwsajwk Jasuda Rani Jamatia Thanayo Bwtharjaknaini Domburtui Bomo Mangkathi Manmani Hasti Ganangino Okoktuma Awai Ingmani Yagulo Lukuruni Bishingo Berano Wana Makmang Zalakya Hinai Nupuni Kakhamjak Borok by Jasolo Malanya Thaka MLA Pathan Jamatia Tei Kisasuk Nupuni Borokno Chubaikha Khlakya Bini Logiwo Tongo Ompi Sub-Zonal Chairman Gokul Nondo Jamatia Kecam YPF District Vice President TIPRA Mothani Adongro. Pilana press media na hambai. Hai ne hai ang phai sopai tiga tin goria kamini. Sini Bwsajwk ektarigo jathai thangjanai o songsarnai yakai thangjanai. Bwsajwk sini Rupaswari Jamatia tei 2 tarigo hai ne hai domburtuyo kofungsajak khemajak pikaboni Bwsajwk Jasuda Rani Jamatia Moni Bwsajwk chini ganaro basajak bono sung je masak joratei chini TIPRA Motha party ni torop theke tei ani sakbai thang tei chini Isan Jamatia moni hoitebu chini MLA no phai kisa Chubaikha phaika sombaro boni nogni nukuni samung tongo sraddo bono saraboi tlangani khane sung jotoni chubachu nangge haifano je sung masak joratei pura samuno charai to sung tisai lomaya je chini torop theke je masak berma paidro nini thok paidro isa misa sung nukuni Bwsajwk ya phairo jaka ye tini niu chubalai mani pandago phaima jau theke chini orok kamini ni chini TIPRA Motha leader chini da dharmo tei bonokari chini sabunam chairman tongo Nogo Nondo tei chini nipun tongo tei ani uklobo tei tongo chini Isan Jamatia chini YPF district ni ex vice president tongo moni sakbai thango borango Chubaikha kero uklobo tongo chini rifle mol som chini yor leader tei yang Buma bodolok jottono tini ni hambai